Abimi bulacağız. Cihan başımıza yıkılsa abimi bulacağız. Alper! Her karış toprağı arayacaksınız. Her ağacın kavuğunu, her kayanın dibini. Tez aslan altına haber salın. Hanlı pazara gidip Emir Saadet'ine haber verin. Ertuğrul Bey'imizi bulmak için bize yardıma gelsinler. Hadi! Sultan'a da haber salın. Hadi! Ertuğrul'un pençeme düştüğü andaki hazzı hiçbir düşmanımda yaşamadım Lucas. Ertuğrul gibi büyük bir düşmanı öldürmeyi ancak sizin gibi şöhretli bir kılıç şövalyesi başarabilirdi efendim. Ertuğrul'un ölümü bütün Türklere ibret olacak. Ya Anadolu'dan defolup gidecekler, ya da hepsi Ertuğrul gibi kılıçtan geçecek. Ertuğrul'un ölümü şüphesiz ki bütün Türkleri dehşete uğratacaktır efendim. Esas onun leşini buldukları zaman dehşete düşecekler. Efendim, henüz leşi bulunamadı. Nasıl bulunamadı? Türkler tuzak yerinde arıyorlar efendim. Askerlerimize gizlice takip ediyorlar. Türkler ya da biz, Lucas. O leş bir an evvel bulunmalı. Efendim, Ertuğrul zaten öldü. Leşini bulmayı neden bu kadar istiyorsunuz? Türkler için büyük bir kahraman olan Ertuğrul'u öldürdük Lucas. Onunla birlikte davalarının da öldüğünü anlamaları için o leşi görmeleri lazım. Ancak o zaman umutları son bulacaktır. Aslan Hatun. Hayrola Kırca? Haberler pek hayır değildir Aslan Hatun. Aslan Hatun. Ertuğrul Bey'i sefer yolunda tuzağa düşürdüler. Yanında bulunan alplerimizi şehit etti. Artuk Bey ve Bamsı Alp Ağrı'ya obaya götürdüler. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey henüz bulunamadı. Halime Hatun, Halime Hatun ve Dündar Bey Alplerle aramaya devam ediyorlar. Kim yapar bunu? Bilmiyoruz Aslan Hatun. Atlar tez hazırlansın. Hemen yola çıkıyoruz. Emredersin Aslan Hatun. Emir Hazretleri, Kayı Obası'ndan Dündar Bey size bir ulak yollamış efendim. Ulak ne der? Baskına haber almışlar. Ares'in tuzak kurduğu yere varmışlar. Alplerin cesetlerini bulmuşlar. Bamsı ve Artuk Bey yaralı halde obaya götürülmüş. Ertuğrul. Söylesene be adam. Ertuğrul'a ne olmuş? Ertuğrul henüz bulunamamış emirim. Ölüsünü yahut derisini ararlarmış. Sizden aramalara katılmak için yardım isterler. Ertuğrul'un vuruşarak çekildiğini düşünürler. Ertuğrul'un alplerini bırakıp çekildiğine ihtimal vermem Göktuğ. Ares onu sağ koymaz. Sen adamlarını gönder. Ertuğrul'u arasınlar. Ölü bulurlarsa ne hala. Diri bulurlarsa ne yapacağını biliyorsun. Dündar Bey'in albi bizi hemen pusunun kurulduğu yere götürsün. Hele dur. Artuk ve Bamsı yaralı. Hekimi çağırtın. Obaya gönderin. Eğer bir şey biliyorlarsa gereğini yapsın. Emredersiniz Emir Hazretleri.
Hazretleri. Ne oluyor?
Hazretlerine bildiresin. Nasıl? Kim yaptı? Bilmiyoruz kızım. Evladım bulunmadık da. Kaygılanmayasın. Bulacağız evladım. Ertuğrul Bey'imizi bulacağız. Her yeri tetik aradık. Bakılmadı kuş yuvası, karınca yuvası dahi bırakmadık. Hiçbir iz yoktur. Kimsenin ne eli ne de gücü Ertuğrul Bey'imizi uzatmaya yeter. Onu bulacağız elbet. Alplerimin hepsi onu arayacaklar. Onu bulacağız. Allah razı olsun aslan. Göktuğ, askerlere söyle. Ertuğrul Bey'i arayan alplere katılsınlar. Uç Bey'imiz bulunmadan kimse dönmesin. Emredersiniz Emir Hazretleri. Meseleyi işitir işitmez hemen gel. Hekimimi de yaralılarınıza baksın diye ovanıza gönderdim. Askerlerim de Ertuğrul Bey bulunana kadar gece gündüz aramaya devam edecek. Bu işi yapanların Ertuğrul Bey'i götürmüş olmalarından korkarım Emir Hazretleri. Devletimiz de ben de sonuna kadar yanınızdayız. Müsterih olasınız. Allah senden razı olsun. Askerlerim burada Ertuğrul Bey'i ararken ben de bizatihi gidip bu işe dahil olanları sorgulayacağım. Her kim ki bu işe yeltenmiş onu bulmak benim boynumun borcu olsun. Dündar Bey'im. Ertuğrul Bey'in sırrını bulduk. Ama Ertuğrul Bey etrafta yoktu. Ertuğrul! Kurban oldum. Ertuğrul!
muazzazlı bir düşmanımızı alt ettik. Zafer şarabını şövalyelerimin onuruna içiyorum. Zafer için ayrıca büyük bir şölen tertip edeceğim. Lakin önce sizlere göstermek istediğim bir şey var. Kılıç nedir efendim? Düşmanımızın kılıcı. Türkler için kılıç çok kıymetlidir. Ertuğrul'un canını cehenneme yolladık. Şimdi de en kıymetli varlığını ayaklarımız altına alacağız. İşte şövalyelerin kudreti. Tıpkı bu kılıç ve sahibi gibi bütün Türkleri çiğneyip yok edeceğiz. Her taşın altını yoklayın. Her ağacın kavuğuna bakın. Gün ağarana kadar aramaya devam edeceğiz. Ertuğrul Bey'imizi bulmadan dönmek yok. Haymana! Ana! Haymana! Ana Hafsa gel ana! Haymana! Haymana! Hayırdır inşallah. Hafsa! Ne işin var kızım senin? Diyeceklerim değildir Haymana. Ne oldu söyle kızım. Mamsı gözlerini açtı. Ah çok şükür. Peki Ertuğrul Bey neredeymiş söyledim. Kendilerine saldıranları görememişler. Yüzleri gizliymiş. Ertuğrul Bey'i de iki al oradan uzaklaştırmış. Ana. Bunlar bizim gördüğümüzler. Ana onlar şehit olduysa. Halime kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Hadi haydi kızım. Belki beylerini sakladıktan sonra şehadet şerbeti içmişlerdir. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Yalan yok. Bulacağız yiğidimi. Bulacağız. Eğer abimi sakladılarsa şehitleri bulduğumuz yerin yakını aramalıyız. Evet doğru dersin. Arkadaş! Şehitleri bulduğumuz yerin yakınını arayacağız. Oraları didik didik arayacağız. Haydi. Haydi artık. Emir Hazretleri, Kaya Obası'na gönderdiğimiz hekim haber yollamış.